Sesta reuniaun ministeriál G7+ deside Ilha Salomão asume prezidénsia G7+ ba períodu tinan rua. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu. Liuhusi reuniaun ministeriál iha deliberasaun ne'ebé ke iha porta fexada, iha sesaun ne'ebé ke porta fexada, liuhusi negosiasaun, hamosu konsensu ida katak ministru hotu hili novu prezidente G7+ nian, mak señór Ministru Negósius Estranjeirus husi Solomon Islands, ne'ebé ministru seniór ida husi Solomon Islands, nia mak agora atu asume prezidente G7+ nian, komesa husi janeiru 2026 ba oin ba tinan rua. Ninia vise-prezidente mak señór Ministru Negósius Estranjeirus husi Repúblika Demokrátika Kongo, no vise-prezidente dois mak señór Ministru Negósius Estranjeirus husi Repúblika Libéria. Portantu, iha lideransa tolu mak agora asume topu lideransa G7+ nian ba tinan rua mai. Tanba sá mak agora ami hili Ministru Negósius Estranjeirus? Tanba diplomasia, engajamentu G7+ nian, hanesan ministru sira agora diskute, agora barak liu mak iha nivel internasionál. Iha diplomasia Nova Iorke, ita-nia atuasaun sei barak liu mak iha Nova Iorke, no mós iha nivel rejionál, nivel globál, portantu, iha kombinasaun ne'ebé ke perfeitu.